Los. Ntawm no kuj yog lais kas kheej kham nyob rau xais di na. Los peb mus saib tau na yom, saib xais di no theem twg yuav tau qhov ho na yom. Kuj muaj tib co khe nrov teev tuaj xwb na nyob rau zaum no yom. Tib co khe nrov nyob rau tid tau xwb na cov khe no, nej tej nej kuj tau pom yom. Tib co khe txaus ntshai na, mas paj los kuj tuaj tas yom. CG no los kuj txaus ntshai kawg nkaus na yom. Thiab lub khe K09 los kuj txaus ntshai kawg nkaus yom. Cov khe txaus ntshai kawg muaj xwb yog khe CG Muaj Thoj nrog rau khe CG Muaj Thoj na yom. Nrog rau khe K09 tej no los kuj txaus ntshai tib yam nkaus na, cov khe tib co khe 52 los kuj txaus ntshai tib yam nkaus na yom. Tib co khe txaus ntshai na cov khe no. E3 los kuj txaus ntshai kawg yom. Npaj siab rau saum no muaj tib co khe txaus ntshai no, saib tau lub khe twg yuav tau qhov ho na nyob rau zaum no na yom. K09 lawv kuj tau loo kiag nyob rau saum phib xwb na yom. K09 los kuj tsis ntshai yom, xauj CG no yom, CG no lawv los kuj xauj nqi saum phib tib yam nkaus na. K09 CG no lawv tau sib ceg qhov tus ua K09 lawv nqi deb zog nrad yom. Tam sim no CG no lawv kuj nyob rau pem phib xwb yom, kuj tsis ntsib neeg na. Nws ho nqi poob nram pauj los txog ntua ces kuj tsis tau ntsib neeg. Ua cas ua, lub khe no kuj nqi hauv nkas na yom, kuv tsis paub ab npe heev na yom. Mas Paj Xauj los kuj nqi no yom. CG los kuj nqi na, tim ntug nkaus na yom. Tib co nqi tim ntug xwb na. Phim no los kuj nqi, lub khe no nyob rau saum phim tib yam nkaus yom. Tam sim no CG no lawv tab tom ntsib neeg los cas ne, ua CG no tau daub kiag mus no ne yom. Kuj puas yog tus CG no tseem no kuj paub tsis tau thiab yom, no kuj daub kiag mus no kuj yog CG no na, CG no tau daub kiag mus. Txuas CG no kam tsis paub tias cas vam tam sim no CG no tab tom dhia mus tim hauv ntej tiam sis nyob rau tim hauv ntej kuj muaj neeg coob kawg nkaus thiab. Tsis paub tias CG no lawv puas yuav phaj nyob rau tim saum phim no, CG no kuj tau dav mus tuag yog ib tus CG no yom, tshuav CG no kaim tib leeg, tam sim no CG no kaim los yuav tuag tib yam nkaus yom. Ua CG no dav noob mus yog li ntawm no na yom, kuj yog ib lub khe nrov kawg nkaus tiam sis raug khe phim no muab kev kiag mus li no na yom, tiam sis kuj tsis khe phim no kev tag nrho ti na yom. Tib co tib tawv tawv na, lawv sib txhav saum phim kuj tau txaus ntshai kawg na. K09 lawv tab tom yuav nce los pem saum phim tib yam nkaus na yom, yuav tsum tau sib ntsib saum phim xwb na. Nce los kiag saum phim no yom. Puas yog phim los as? Yog na yom, tab sis kuj nyob deb kawg nkaus na. Ua phim no kuj tau kev kiag mus ib tuag ib yam ntsis na yom, kuj tau daub kiag mus nws tus phab no tab sis kuj tau rov qab tshu tau ciaj kiag no tuaj na yom, kuj tau yog ob kiag kiag na nyob rau saum phim no, kav phim los kuj yog thiab yom, kuj tawv kawg nkaus na, txawm tsis kav phim tib co neeg tib tab tom da nce phim nkaus na. Tam sim no tib no kuj tshuav yog tib leeg yom. PPRO no tshuav yog tib yam xwb tuag mus tshuav yog DT na yom, tshuav tib tug tsis paub tias nws pais ntsib nws muam no tab tom yuav mus ntsib K09 lawm ntag na yom, yuav mus nram hauv ntej no na, tej zaum kuj yuav paub tias yuav dim thiab tuag los kuj paub tsis tau. DJ lawv kuj nyob deb kawg nkaus na, nyob rau puag nram qaum nkas xwb na. Xeem Pom los kuj tsis tau, kuj nyob deb kawg nkaus yom, tib co phim tab tom pib da mus nyob tau nce saum phim tib yam nkaus na. Esan lawv tab tom ntsib neeg kiag na yom, tam sim no Esan lawv tab tom raug tua hnyav kawg nkaus na, tab tom sib tua hnyav kawg, raug nqi kiag mus, lawv khiav khiav no na. Esan Xais Xauj tab tom raug tua hnyav kawg nkaus tab tom yuav tuag yom. 52 lawm los kuj ob tij no tab tom nyob rau tim no phim 2077 thiab 2050 na yom. Tab tom ntsib neeg rau xais nqi rau hnyav kawg nkaus na. Xais puag tim ntug tab sis tim ntug no neeg kuj coob kawg nkaus na. Tua kav loj khuam haiv tiag tiag na yom. Tab sis kuj tseem yog 0 kill xwb na, kuj tsis tau laib kill li na. Vim kuj ntshai tuag kawg nkaus thiab. Ua cas lub Kensi ces muab thauj no tej lub Kensi txaus ntshai kawg nkaus tab sis mas kuj tau daub kawg mus ib tug no ne na, thiab kuj tab tom tseem dhia khiav xwb yom. Kuj yog ib lub Kensi txaus ntshai kawg nkaus tab sis nyob puag tim ntug voos xwb na, nyob rau npaj no tej zaum lawv pom cov Kensi no txaus ntshai dhau lawv lub Kensi yog tsis txaus ntshai thiab na. Tej lub Kensi nrov kawg nkaus tab sis nyob tim ntug xwb na tam sim no na. Lub Kensi no los kuj heev kawg nkaus, cov Kensi no tej cov Kensi tab tom yuav sib dav nyob rau nrog rau no phim lawm no na yom. Ya kiag mus tom ntej no yuav mus ntsib, ya puag tim xi ces muab thauj na, yuav tau ntsib xi muab thauj na. Ya mus tim xi ces muab thauj lawm ntag tab sis mas cas vam koj no kuj tsis ntsib thiab yom. No phim 2070, xi ci cas di los kuj nyob rau saum na li kas na yom, kuj tsis ntsib neeg li. 52 lawm los kuj tsis ntsib neeg li thiab. Los peb rov qab los mus xauj rau K09 lawm dua na yom, seb lawv puas yuav rov qab ntsib neeg dua na. K09 lawm los kuj tsis tau ntsib neeg thiab. Tam sim no lawv kuj Hmoob Thoj 99 ne kuj yog ib tug lub npe uas txawv tiag tiag ne yom. Tab sis mas kuj cuag yog tsis hlob Ntxoov Yias los kuj paub tsis tau na, ntoo kaus mom tsuag Ntxoov Yias xwb yom. Nyob rau saum qaum hauv ngas na yom, yog leej twg xav ntsib nyob rau lawv tib no ces los rau saum qaum hauv ngas tau na. No phim lawv tab tom raug tua hnyav kawg nkaus yom, no phim kuj tau daub kiag mus ib tug no na. Tam sim no no phim kuj tshuav yog tib tug xwb yom. Phim no na tsis yog no phim na, tshuav tib tug xwb na. Tsis paub tus no yuav kev tau mus li cas na, yuav khiav xwb los yog yuav dab noob los yog yuav xub tuag na yom. Lawv kuj tau caum kiag los li no na, lawv kuj tsis ntshai na, lawv kuj xav tias los ces lawv ka lawv khiav. Ua tam sim no no phim no kuj tab tom dam kiag no, ua tua tsis tuag. Cov vam tam sim no tua twb nkaus no, tua mus no no phim dam noob kiag no, no phim yog tau yog peb khiav xwb yom, tau raug yog CC thiab nrog rau Sample nkawd kev noob mus na, tau muab no phim nkawd kev mus na. DJ lawm los kuj tsis tau ntsib neeg, kuj nyob rau saum pooj xwb na yom. Cov vam tam sim no tib co nyob noj vau nkaus na yom, nyob puag tim ntug vau no kuj tsis tau ntsib neeg li na. Peb los peb saib tau na yom, seb yuav nkag pom lawv cov laib vau na. Kuj tib co tsis tau muaj phom zoo, muaj AK thiab lub xoo xab phob xwb yom, kuj tsis muaj lwm yam li ne yom, kuj tsis muaj hnab ev li tib co. Ntshe niam qhov tuag os, lub Ken 52 kuj nyob tim ntug vau tab tom raug tua hnyav kawg nkaus, tsis yog raug tua na yom, tab tom taug vau tom hnyav kawg nkaus na yom. No phim 2050 los kuj tuag mus no, tuag mus yog no phim 2077 yom, tshuav no phim 2050 xwb na. Xim Cim Muaj Thoj nkawd kuj tsis tau ib khiav li yom, tab sis mas kuj rov qab ciaj ib tug mus dua na yom. Dab ntxwg nyoog nkaus xwb na yom, Xim Cim Muaj Thoj nkawd tus loj tiag tiag na cov phooj ywg na. Coj dab ntxwg nyoog nkaus xwb na yom, tus loj tiag tiag na yom. Tam sim no Xim Cim Muaj Thoj tab tom dhia los caum yuav tsum tau ntsib, Xim Cim Muaj Thoj yuav tsum mus ntsib nyob rau tij 50 lawm na yom, 52 lawm ntag na Xim Cim Muaj Thoj. Yog Xim Cim Muaj Thoj 52 lawm yuav tau sib ntsib, 52 lawm nyob rau tim choj, Xim Cim Muaj Thoj nyob rau tim yom. Tsis paub tias Xim Cim Muaj Thoj puas yuav pom thiab na yom. Xim Cim Muaj Thoj kuj tau xoo kiag los kuj tsis pom, kuj tsis raug me tib dab tsi. Xauj 52 lawm rau twg na. Tab tom nce ntau plaws saum tiaj na yom, 52 lawm kuj dhia dhau choj na, tab tom mus kiag pem qab hauv nkas na. Tam sim no 52 lawm kuj dhia ceev nkaus yom, ua rau Xim Cim Muaj Thoj nkawd. Ua tam sim no 52 nkawd yuav los ntsib nyob rau Xim Cim Muaj Thoj tus khub uas yog dab ntxwg nyoog na yom, yuav tsum tau sib ntsib na yom. Tab sis mas 52 nkawd kuj tau quav kawg nkaus na yom, kuj tsis kam los caum na yom, kuj dhia ploj ntais puag tod na yom. Tab tom ntsib neeg kiag tab sis mas kuj tsis paub tias tij nyob rau tom ntej yog leej twg tij na. Kuj muaj coob tij kawg nkaus li nyob rau ntawm no yom. Tsis pom na, xyov rau twg. Nyob rau tom hauv ntej na twb pom tus mos khov nrau tod yom, tsis paub tias 52 yuav tua tau li cas na yom. 52 cov tom das luam nyob rau phab pem na, tam sim no 52 kuj tau raug tua, hnyav kawg nkaus raug rab neeg npis es tua raug, hnyav kawg nkaus yuav los tuag mus no na. Tam sim no voos los kuj los kiag no thiab, 52 ntshe xyov yuav tuag los xyov yuav ciaj li no, voos los kiag no thiab na. Kuj tau tseem mus yuav phov yom, kuj tsis tau ntshai tuag na, tseem tab tom yuav mus yuav phov, tab sis raug lub voos tom hnyav kawg nkaus na. Ua hov tus ntawd kuj raug 52 muab kev khiav mus kiag no na yom. Xim Ci Muaj Thoj nkawd tab tom das nce phim na yom. Tsis paub tias cov neeg nyob rau saum phim yuav muaj coob mus cas na yom. Tiam sis yog kuj muaj tib co nce nce, ua raug tua hnyav kawg nkaus na, lub khe no xov ab li cas na, tej zaum yuav raug SP lawv tua na yom. Ob tib pem tsuas yog SP lawm na yom, peb los mus saib tau na. Ua hov SP kuj tau tuag mus li no, tshuav yog xij kun xij.